Otepää tänavad on täis kaherattalisi, sest käimas on Goldwing mootorrataste kokkutulek. Kuni pühapäevani toimuvale kokkutulekule on kohale tulnud tublisti motohuvilisi paljudest eri riikidest. Esindatud on esialgsetel andmetel 18 Euroopa riiki. Ja kui palju neid mootorrattaid siin on? Mootorrattad on siin hetkel on paarisaja ringis, aga Otepääl on laagripaigas kuskil 500 mootorratta. Goldwingi mootorrattaid võib nimetada kaherattaliste Rolls-Royce'ideks. Seda juba kasvoi ainult rikkaliku lisavarustuse poolest. Joo, stereot kuuluu asiaan ilman muuta ja sitten siinä on puhelinjärjestelmä, että voi jutella takana istujan kanssa tai voi vastata jopa matkapuhelimeen siinä, jos haluaa. Lämmitetyt kahvat, lämmitetty penkki ja vakionopeussäädin. Kaikki herkut, mitä nyt voi kuvitella. Sellised luksuslikud mootorrattad on pärit 70-ndatest, kui Honda tegi esimese Goldwingi. Tänaseks on Goldwingi saadaval nii 2- kui 3-rattalistena. Niitä on myös kolmipyöräisiä, tämmöinen traikki. Se on oma lukunsa sitten, että niin se on muutama tykästyy niihin, varsinkin vanhemmat kuljettajat. Ei ainakaan kaadu. Mõistagi tuleb kogu selle lõbu eest ka korralikku hinda maksta. Se maksaa hirveitä. Suomessa se maksaa, uusi sellainen maksaa 40 000 euroa. Mutta tämä porukka tuo paljon Amerikasta, Saksasta. Saa paljon halvemmalla sitä kautta tuotua. Kallishan se on, mutta niin on veneet ja kesämökitkin. Se on elämäntapa. Kõik, kes nüüd mootorrattaid lähemalt sooviksid uudistada, peaksid täna õhtul sammud Elvasse seadma.